আমি আপনাদের তরফ থেকে জানতে চাইবো, আপনাদের যে মেম্বার্স কি এসেছেন না, এখনো উপস্থিত আছে কি না? দেরকে বিধি অনুযায়ী সকল নির্বাচিত সদস্য তাদের আসন গ্রহণের উপনির্দেশ ফরম অনুযায়ী শপথ বা অঙ্গীকার গ্রহণ স্বাক্ষর করবেন। Namo Buddhaya, আমি শ্রী কনজং মগ, ত্রিপুরা এলাকা স্বশাসিত জেলা পরিষদের সদস্য নির্বাচিত হইয়া ভগবান বুদ্ধ নামে শপথ করিতেছি যে আমি আইনত প্রতিষ্ঠিত ভারতীয় সংবিধানের প্রতি একনিষ্ঠ বিশ্বাস ও আনুগত্য রক্ষা করিব। আমি ভারতের সার্বভৌমত্ব ও সংহতি রক্ষা করিব এবং আমি যে কর্তব্য গ্রহণ করিতে যাইতেছি, তাহা বিশ্বস্ততার সহিত সম্পাদন করিব। ধন্যবাদ। Maratha, Dravida, Utkala, Banga, Vindhya, Himachal, Yamuna, Ganga, Uchchal Jaladhi Taranga. तव शुभ नामे जागे, तव शुभ आशीष मागे, गाहे तव जय गाथा। जन गण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता। जय हे, जय हे, जय हे। जय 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 हे। Tini 15 tarik, 15 May, chini Bharatiya Janata Party ni je jara charjon kwplai wngnai, borokno tini swmai tangmani din. To o jaga o chwng tabuk TTAADC ni je chini Khokchap Nokhaya Khaba Council Bhavan o borokni tini sopot grohon o chwng phai, chwngbo naikhe o jaga borokni logi phainai. Ebong chini obono daityo tongnai, jara chini elected member wngwi phainai, chini kam jonogonni je elakani development no twinai, bibhinno problem no twinai o jaga o kok tisanani ebong jonosadharonni bagwi, jonosadharonni ekta awaj wngwi nai o jaga, borokni bagwi kok sanani bagwi je ekta madhyam o jaga o obossoi chini party ni jara oro representative tongnai, borokni